jotana sarigam जों जे बुकुक सन्द्राना थैमाने त्रिपुरानि अब केबने रंगिया अब जे लुखुरक सुबामाने लुखुरक खायरक माने रंबाय जों सिनि बुकुक सन्द्राना ताबो बेंगालुरु लांनानै बागै तेहेजाक ताबो अलरेडी जों कलकाता एयारपोर्ट न क्यां सिनि लुखुरनो कसाना मसङो बेलाके पाइपले हामबाय सके बरा कष्ट मस्त saya नंगिया थुया saya के ब्रगनो जुवा लाइखा एन ब्रगनो बेलाके सपोर्ट खायका member tongero saya nungya ke brongno chuba laika belaki pipe hambai chini je video ni bisingti nono jotona pipe hambai maro hambai jotona gesen tabuk kolkata airport sokpaijak tabuk 6টা haibaji tongo sini next flight bangalore ni pabe 8:30 o 8:30 to जों 11:30 o bangalore thangai sogoinai gero जों nogoiman kasini kuya belake serious gebo wheelchair o basa asogoi tongmania belake kosto nangjago abagai tabuk bono mokholoi se matonse o hawa no kolorota ge bono mogoi belake khairago tei belake bukha khamota tei bini ama belake kosto manjago abo haike yakung rok moli matongo abo haike bokisa resna oi muktre rok thangai tongkhai tei sajak marok phano komithon honai abo haike khlai tonglai jawta abono rokno update dinani bagise जों tabuk kolkata sokpaijak sini next flight 8:30 11:30 o bangalore sogoinai geseng already bangalore sini bangalore tiprasad team ni founder director sini brother dinesh bai bo kok sahor kang thongo ge bo receive khainai airport o songno phai bo songno receive khlainai bini bai thani gari bai songno hospital o botlangnai ge belake hambai bono jora mari uta abo haike bo advance arrangement khlai tonima pabe ge tongnai bo logio tongnai tei sini bangalore tongnai tiprasarok bo je mansak sahor baikha borok bo logiri phainai borok bo songno help khlai painai ta ge tebo hambai mari o ani dol Robi Deborma belai hambai bobanya sangkanai khlai bo to Bangalore tongo onek balok jak bo Bangalore tongo ne ge boro job khlai tongo ani college friend ta ge bo hospital choose khainani joto bono arrangement khlai ge tini pongo bo hospital thangai joto information na oi tongo bai ke boti khainaro tei aro doctor rok bai bokoklam joto salaitani bono salaita gabono sang tini ni bisingo talangai Bangalore sogoike emergency o talangai o hospital hangke sang Sri Shankara cancer hospital no sang finally choose khaikata sang duita choose khaimani kaisa HGG cancer center abo duita no private hospital te kaisa hangkai tabuk samani Sri Shankara cancer hospital duita no private hangkai bini condition no nai sang government no choose khailia government no hangkai bini kwbangma treatment lei thangnai blaikhai kolok line ma basanai OPD rok bini appointment na thani nai khana oi sang private choose khai hangkai bini bagai donai treatment bo belaikhe donai hangkai jokhon chini borok rok soba laikheba rak kisami sangkha aboni bagai private no khlaisinai hinui songlai mani abo haita hangkai tini ni bising sangbono boti khlainai tei khana hangkai doctor bai consult khlairenai ta gabono sori baidi bini bagai hamton treatment kahamungthon tei sini kuya sandana hamai basathon tei sobanai rokno belaike hambai tabo phano rok soba horoi tongo aboni bagai norokno tulpaya hambai tei sobanani bagai sang bini amani account number bo share khlai tongo je mansa norok bini amani account no sobai mano tei bini mamani GPay tei borok ni aro কোনো কারণে রহরমায় হাঙ্কানো রক্সিনে আরো পয়সা কিছু রহরমান হতা গেয়াবা হাইকেনো সাং সবালাই তমনাই নরক লগে তমজাবাই বেলাই বেলাকে হামবাই যে সবাই তমনাই